Khanai mankha na takhuk okra Surjit Debbarmani khuktwi chongmari brum brum, election brum brum. Kami amchaio petwa netarok phai phaiwi kok langmani khakla bui norokno twi khaninai, twi riwi maya, tar mane phemlokmani. Norokno rwngnok rinai, rwngnok riwi maya, phemlokmani. Norokno himnani lama rinai, lama riwi maya, phemlokmani. Masing kwchangma kusungsa thangya khenda tasokdi o kokthaibo tongo khapangni takhuk tai bukhuksong. Kwlwkmani hwnkhe keboni bumung naiya, keboni politics ni bumung bo naiya. Ang agini sai rio, je dawaliya bono petwa, je jolinai bono petwa. Abo kubui. Belaino uanama singsa mangpili kasai paikha Khowai hangkor bai khopjak Son Harang kamini lukurokni. Tripura hasteni bororok jotono saimano Tiprasarokni talikha bwswk jora twi kwchwng. Joto haphangni jora phano kok rwjago, phiyaba kok narwknai kebo kwrwi, obotwi haino kok silchamung o kamini bororokni. Phiyaba o koktwma awaimani yagulo kok rwbunairokni mwkhango tisung da siljakno siljakya abo jorano sisinai. Kok wngkhe obo hai, twma Congress, twma CPIM, twma BJP, IPFT jot tai Tipra Motha joto bodolno haphango achuklaikha. Phiyaba kaisa bodolno phano nuhurliya Khowai hangkor Kalyanpur amchaini Son Harung kamio tongnai lukurokni. Bisi kwdwkma lai thangkha kami kwcham kami khamani Son Harung bisi bachi sini lai thangkha. Aboni yagulo bo haino kamini bororok harpek kepek kheno ma himlaio. Haini baino amchaini tai kamini bororok jolijak lainai. Thansa khe burung burung rang swbainai bulldozer nawi baithangno lama swnamnani bachalaikha. Lamsogo Swrangchali TV channel naitongnai khapangni takhuk tai bukhuksongno ang norokni Ajit Debbarma haino hai norokni bwskango. Thik Khowai hangkorni bisingo Kalyanpur Goyamphang Son Harung kami. O kami belai kwcham kami. Ani yang bwskango norokno ulo mangpili chwng naharwi phunukgano. Puila yangni mangpili norok nuhurwi man tongkhana je bulldozer yakhe ba JCB bai oro kami yakhe ba parani kami amchaini lukurok sepsap maya haphangni thani wngwi nogo nogo rang kholwi oro o borok bulldozer bai khaiwi tabuk sak phang bachalaino lama swnamlaimani koktwma. Oro o tini belai sotonjaknai kokthai tongo khapangni takhuk tai bukhuksong. Jora kaisa o kwbangma khakla bui kami amchaio chongmari brum brumno phai phaiwi lukurokno phemlokmani yakhaiba phemlokmani no hinchinai thokemani. Abo kubui. Ang tumung chaya sai tongkhaiba, oro bo tumung wrong video phunukkhai yakhaiba, hamya video phunukkhai, Ajit Debbarmani against o norok jesebang khaimano ang abo accept khainai. Phiyaba kubui sanai ang. Haphangni thani tamungwi sepmaya borok puila. Rajniti yakhaiba thwngrwng hapharo ma kwlaimani asol kokthai bobo tamo? Rajniti khailaimani main uddesho mul bobo hai naharmung tamo? Ha bubagrani khuktwi kokthai ongkhorjak talnwini swkang dopha malaima pandao. O kokthairokno tini norokni bwskango ang Ajit Debbarma sotonano khapangni takhuk tai bukhuksong. Chwng puila yango nwng yang phari takhuk, chwng bo bai kisa kok salainai. Nini mung tamo? Surajit Debbarma. Bisi bwswk kami kwcham mo? Mode prai 80 dangani swkang. 80 dangani swkang. Emne 70 bosorok, 70 ni simi mo para khajak. Nokni oro rogo chini Tiprasarokni bisingo simiya, buini bosongo bo, buini ba buini nama hinlaiya no. MLA minister montri, chini bo MLA minister montri tongo. Kebo phara phai o kami rogo. Emne khai chini oro election gana hwnkha khe neta rok phaiwi norok chwngno vote ridi, vote rikha hwnkhe nokni mwtwi lama kwrwi, nok oro current kwrwi, abo rinai hinwi sai kwlango, hwnkhe chini oroni borok rok thikno vote rio, vote rikha hwnkhe no ulo khe last o khe phaiya. Kwmai thango ta? Kwmai thango. Hwnkhe chini oro voter bo 100 voter tongo. Hwnkhe borok 100 voter se, chwng ba Bangladesh o da vote rima kwlai, borokno riyaui da. Aboni hwnwi da chwng ba o dabi bo maya wng saimaya ta chwng. Nini current rok to tong? Current khai, emne khai current khai Kajol Das, chini sir Kajol Das, bo niji bektigoto khai kai rikha. Kai rikha na? Hwnkhe nini yango twini problem rok le bobo hai? Twi khai twi kaham to tong, nini filter swnamjak rok, tabuk to adunik jug, computer ni jug. Bui Delhi o tok hai khe biri thanglaimani, plane kai thanglaimani jug. Hati o motor bike bai kaui thangmani jug. Twi kaham kwrwi na? Twi kaham khai kwrwi. Chwng oro o chini para kaisa jotono nijini bektigoto kol kaiwi nwnglaijago. Ani khe tonglaijak ta. Oro o total 100 voter tongo. 100 voter tongo chini oro total. Bwswk kilometer khaina nai mo lama? Mo khai emne 1.5 kilometer khaijaknai. Hwnkhe nogo rang kholai kholai ma khlai. Rang kholai khlai ta. Nini mung khe? Ani mung khai Surojit Debbarma. Takhuk okra Surojit Debbarmani khuktwi chwng khwnai manlaikha khapangni takhuk tei bukhuk song phemlokjakmani kokthai. Dida saknaiya bachwi oktwiya o kokthai chini okrarokni khuktwi perlangmani abo nangkukmani kokthai. Haini bagwino o kokthaino chini laibuma haikhe chwng ma sotonlaio. Bahaikhe himale practical o bortomano o kokthai chini kwpalo. Khwnai mankha na takhuk okra Surjit Debbarmani khuktwi chongmari brum brum, election brum brum. Kami amchaio petwa netarok phai phaiwi kok rwlaimani khakla bui norokno twi khaninai, twi riwi maya, tar mane phemlokmani. Norokno rwngnok rinai, rwngnok riwi maya, phemlokmani. Norokno himnani lama rinai, lama riwi maya, phemlokmani. Masing kwchangma kusungsa thangya khenda tasokdi o kokthaibo tongo khapangni takhuk tei bukhuk song. Masing kwchangma kusungsa hwnwi khenta sok khaile taini bisio masing phaikhe yasko khunju nangwi ma khuchurunai. Abo kubui. Tabukni lukurok siyaya o siwino tini lama swnamlai tongo haisi. Oro o swngnumung kwbangma tongo. Paithago khurchalainai chwng o kokthaino. Chwng oro bukhuk song bai kisa kok salainai. Oro okrajwk bo tongo. Achai phaimani wai bwswk vote rikha? Lekha jokha kwrwi kha na? CPM tongphuru wai bwswk ma rikha? Lekha jokha kwrwi kha. 25 bosor se chalang kha ba na? IPFT BJP bo to rikha na? Jotono rikha. Norok joto ra vote ribaikha agi? Ribaikha na? CPM rogo rilek baikha? Kuno maya? Twi maya? O lama twi tabuk neta hinjaknai rok o petwa rok election nini chongmari phuru jokhon mo lama norok ni rang khibi swnamma twi phaiya no tamo swngnai norok borokno? Abo swngnai chwng. Norokno to chwng vote rinai, norok chwngno tamo rinai hin swngnai. Tamo? Norokno to chwng vote rio, norok chwngno tamo rikha ba swngnai. Mo lama twi phai phuru tamo hinwi norok swngnai abo sagra di. Tabuk borok phaikhe da. Norokno chwng bosor bosor chwng joto sorkarno chwng je bosorno pass khai rikhe phaio, chwng je kunu sorkarno pass khaio, tobo chwng tabuk lama maya. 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 Norokni o lama bwswk lo kami bai? Jemon amne khe adha meter singnai mo. O adha meter o se chwng lama maya. Adha, 1.5 kilometer? Hingke norok tabuk swk jora twi oro o kami o nwngjaknai twi sep maya na? Sorkari babe? Jeta filter swnamjak rok. Maya. Tabuk to smart city ni jug, adunik jug, computer jug. Chini hingke nok rok ma da man? Chini nok maya, thudai nok maya, nok maya, bosta maya. Sorkari jorte chini, chini norok mo ADC da, ADC da ya khe ba general? General. General. Khwnai mankha na khapangni takhuk tei bukhuk song khajani phikungni swnamjakmani. Khaja, nangmo ADC, ang to ADC, ADC hwnna nangmo. ADC. ADC village na? Borok confuse nangkha. Obo ADC se khapangni takhuk tei bukhuk song hai phano. Oro o khajani phikungni tamoni bagwi swnamjak kha. Abo belai no swngmung kotor. Puila Dadu Manik Sarkar, apni bhalo kore sunun. Nini baino swijak election manifesto, রাজ্য শান্তি, সম্প্রীতি এবং উন্নয়ন, শহর থেকে গ্রাম পর্যন্ত মাইকিং করছেন। Rajyo shanti, sompriti ebong unnoyon himang himangno puila 25 bosor bam sasono unnoyon khailaimani o mangpili. Patta rok ma da manbai yango? Maya. Forest RF bo tongnai lukurokno, Tiprasano simi ya, joto lukurokno nini patta issue khai bibranto khaimani. Yagulo kwbangma kok rilangmani. O sujug subida sepsapni mangpili tini chwng kaham khai swrang chwrai haba nokni bwkhaktwi nailainai khapangni takhuk tei bukhuk song. Paithago phatar hasteni kok wanjwi buya, Bangla buya, English buya, Hindi kokthai bai borom gwnang Hemanta Biswa Sarma bai Sunil Deodhar o rajyo o phaiwi Sabki Saath Sabki Vikas ni kokthaino pirwi 2018 ni Bidhan Sabha chongmari ni swkang kok rilangmani puila kokthai hinkhai 10,323 rok sikok rokno mukti rinai, chakri kiphilwi rinai, job kiphilwi rinai. Abo chini thani proman tongo, mangpili tongo. Aphuru tamo sa Sunil Deodhar, इस त्रिपुरा के लोगों को माणिक सरकार ने माणिक की उजालाई देने के बजाय अंधेरा करके रखा है, उसी अंधेरा से मुक्त होने के लिए कम से कम इस बार कदम से कदम मिलाकर हीरे को चुनो hinwi salangwi o Tripura hasteni lukurok buini bosong bai chini bosong bai gwdalwi kwthawi yapri baksa khai, kha baksa khaino double engine sorkar achuk rimani bortoman tabuk bisi 6 bisi 7 phai tongo khapani takhuk tai bukhuksong. Kintu o Sonharung kamini lukurok borokni khuktwino khwnai mankhana mungsa sebbo manya. Paithago Tipraland movement Delhi thanglaio. Ang swngna muchungo o lukurokni je bibrantono nasigwi, o bukhuksongni bibrantono nasigwi, Tipraland maya ya mannai. Ang bo support khaio khoroksa Tiprasa ba, Greater Tipraland bo mannai, phiya ba practical o bortomano himnani lama rigra di. Norokno sable basodo tabuk chathai nango, chathai nalaigrana yagulo Tipraland accept. Gosiwi naharkha, himnani chathaiya, himnani rigra di haisi. Nwngna nwngwi banchirano twi rigra di, manob jat, jib jatini bisingo manob jati twi nungya khe banchiya, twini hoitene rukungo coronani yakni katina hwnkhe sap sutra khe tongna nango, twi kaham ma nungna nango. Buko twi, bahai khe banchinai? Rangchak ha bubagra Pradyot Kishore Debbarmani khuktwi abo swrangchari division banokya. Proman nangkhai, proman sankhai, proman tikhlai rinai. Talnwini swkang dopha malaima, hoda malaima, pandao tamsa. आज दफा और होदा के पास कुछ नहीं है, लेकिन हमारा EMs, MDCs, MLAs, जितना भी मिनिस्टर है, इसके पास बोट है, बंगला है, गाड़ी है, घोड़ा है। Abo to chwng banokya ble, abo to bubagra sable. Practical o bortomano nukjakkhai o kokthaino thango khapangni takhuk tai bukhuksong. Thwngrwng hapharo kwlwkmani asol kokthai tamo? Rajniti khaimani, ma khaimani asol uddesho mul jinis tamo? Puila siya kai khwnai narwkdi Ajit Debbarmani thani. Oi Pasighat petowa netarok, hai chikok. Asol norok thwngrwng hapharo kwlwkmani hwnkhe keboni bumung naiya, keboni politics ni bumung naiya. Ang agini sairio, je dawaliya bono petowa, je jolinai bono petowa. Abo kubui. Ang abtwini chongnai, lukurok bo abtwini chongo. Hai nang na ble, je jolinai bono petowa wngna ble. Tabuk kokthai obo se, asol rajniti khaimani kokthai hinkhai chini thinang ujjol wngnani, chwngphranani, itihas yakhaiba laibuma kwmaya sikriti tongani, chini traditional kanmung chumung, nini sanskritik, orthoniti, rang puisa, rwng swrwngmani, lekha pora, sikha dikha, maturity, o borokno soi salamot yakhaiba kwthang narwknani bagwi thwngrwng hapharo ma kwlwgwi yakhaiba rajniti ma khlailaimani. Phiyaba chini borokni rajniti boro sokha, boro sokha. Ya, puila nini Ganamukti Porishod, ei koda hanani Ganamukti Porishod rok rwmani mo, rwlangmani lama kaham ma tabuk soplalaima tongo oro. Sabke saath sabke vikas ni mangpili. मैं इस स्टेट के चीफ मिनिस्टर माननीय प्रोफेसर डॉक्टर माणिक साहा जी को विनती करता हूँ इस लोगों का माध्यम से, आपका सबके साथ सबके विकास की दिशा में जो काम करने का प्रयास है, हर जगह में हम लोग, हमारा कैमरा में haji, obo hai nukhai bwkha geleo. Bwsa palokma rohoro. Bortoman double engine ni sorkaro 25 bosor bam sasono bwsa phalwi ma chao. Tamo o bwsa phalaina bagda chwngba rajniti khailaisi, chini borok bo rajniti khailaisi. Tamo thwngrwng hapharo kwlwkma ba chwngpranani bagwi kwlwkma twma bwsa bai ma ba kaklaisinai? Abo belai question, swngmung kotor. Tipraland, Greater Tipraland, jai hok abo manai, Ang maya hinya phiya ba practical o bortomano bachina bagwi tabuk tongthai kwrwi keboni. National Highway Road two line wngkha. Nini khakla phugwi, ani khakla phugwi ADC bisingtwi rail surum khe choli tongo. Khorok bwswk mankha Tiprasarok? Sadi. Abo tumung 2011-12 o jokhon patta issue khai phuru, bam sason tong phuru, nono tumung chini tokhai jomi nini hinwi, o ha nini hinwi, nokthai nini hinwi, Tribal Welfare Doptor, Forest Department, Revenue, o kaitham doptor miliwi joint verification khai se patta bo issue khai ri ble niyung. Aphuru tamo wngkha, উপজাতিদেরকে টেবুলো বসে জমি চিহ্নিত করে দাও। এইভাবে না দিলে ভবিষ্যতে ওরা আমাদের থেকে উজ্জ্বল হয়ে যাবে এবং ভবিষ্যতে প্রয়োজনে জমি আবার আমরা ঠকিয়ে ফিরিয়ে নিতে পারবো না। এর জন্য ওদেরকে টেবুলো বসে চিহ্নিত করে দাও। Nini jaga biyango, pub side, nini biyango, dokhin side, rikha mohor, sil rikha. Nangkuk phuru railway jokhon chalu wng thangkha, khibjak khna bwla Tiprasarokni gairing ukhagwi. Dorbar khaina thangkhai patta nini online o naikha hwnkhe nini plot number boro waisa baino Maharanipur. Ani plot number boro waisa baino Goyamphang. Jonokolani bagwi sorkar samung khai tongo. Phiyaba o sorkar naithai tongo, o thai saboni puila cherthai. Yagulo soi hati o phalmani biki wngmani o rang muilo riwi rang mari riwi se jonokolan ma khainai bwle. O borokno sinai, chwngpranai, Tiprasarok yoksanai, obono kiriwi chini borok rok khe waisa baino Tiprasani bisingo belai kha khamwi kok ma sao. Saimia ang bo jorao tamung thano khapangni takhuk tai bukhuk song. Kubui sanai besi din logwi maya. Ishwar ani logi tongkha ang din lognai, kintu ba ano hamjakya bango, kubui kok sao ang. Practical o je walai lemani thaino twi le saboni gwnwi. Belai sungmung kotor tongo oro. Baksa baksa comment khaio, bason si rwo bo, omo sangbadik. Sangbadik ni kok ya bo. Yes, ang bason no rwo, swrwng narwkdi. Ang bason no rwo. Siya kai swngdi. Sanai aro bo phwrwngnai rokno. Mono tamo dos khai. CPM, CPM 25 bosor, IPFT, BJP, bisi do. Bortoman Tipra Motha. Tabukni bortoman bubagrani khudwi kokthai waire wai sotonai ang. Dopha hoda malaima pandao ani thani mangpili tongo bubagrani khudwi kok. आज दफा और जाति के पास में कुछ नहीं है, लेकिन हमारे MDC, CMs, MLAs, minister के पास बहुत कुछ है, गाड़ी है, बंगला है। Abo ang saya, proman sankhe proman rinai, haisi. Chwng yang para o rok bo kisa hablangano, borokni jehetu nok huk sep maya, nungjaknai sep maya, bobo hai oro o rwng swrwngnai rok chini next generation hinwi chwng je khakla pui asa laimani, o asa laimani bwsa rokno bwtwi khe kuchugo tisanai, kami amchaini room no to tala, school tala, ADC hinkhe no phikungo tangwi. Nono to rohok able Bidhan Sabha o ano permanent solution di, thinangni bagwi ano swngbarani bagwi lama di hinwi. Tamo oro o nijini nokni rang khangwi o lama swnamnani bagwi da o bukhuk takhuk chwngba oro o nono budi rohok. Tabuk neta rok phaikhe tamo sanai norok oro? Tei salai na? O lama twi? Chwng lama mai hwngwi chwng para kaisa lama khalai khai sanai te. Chwng aswk ngori phaima je rinai se kwrwi hwnkhe ba. Vote rina khoda? Riya kho mano vote ba tamo kha. Rilai rinai khona? Ma chwng hwnkhe. Ang no ridi bo saya ta ridi bo saya do. Vote to rithai se. Apano naisoi mar lai sina hai se ble. Manjui toni khapani takhuk tai bukhuk song, ano ne Ajit Debbarma chini channel haba nok tin bwkhak tei obo hai kheno norokni bwskango salbrum talbrum bisi brum kubui koktwma thumo. Kami borok sai khna rwkha, joto lukurokno chongmari brum brum khe phai vote sanpaio, phiyaba chongmarini yagulo khe kwmai thango, waisaba Congress, waisaba CPIM, waisaba BJP, IPFT, waisaba Tipra Motha. Joto bodolno no vote riwi kwplai khaikha, phiyaba borokni jwngjalni kok chethornai kebo kwrwi. Khe hapang phano borokno sep sabo rwliya. Haini bagwino borok kamini borokrokno pal khe kok chaplaima bisingtwi khe rang khanglainai, bulldozer nawinai borokni o lamano ma swnamkha hwnwi. Borok teibo sakha, obotwi khe chongmari bwskango simino vote sana phainai, vote birwi vote mamani yagulo khe borokni jwngjalni kokno pogwi thangmani abo tongkosong lukurokno phemlokma kwlaio hwnwi. Haini bagwino borok tai mungsa hapangno phano sepchap sanliya. Borok kiching borokno haphangni samungno khlainai je kok rwnairokno mwkhango tisimu silnani bagwi obo tei hai khe lama kwtal tangwi material bonani samung chenglaikha hwnwi sai khwnarwkha kamini borokrok. Nai naidi chini mangpili o. Tamo sak hamya da kaka? Sakya hamya no, pressure barijak tongo, acha. Atene. Nongni o kami o to chwng belai kha khamkha nugwi, bisi kwdwkma kwcham kami. Haphangni bwkhaktwi, sorkarni bwkhaktwi sepma jaya norok. Chwng lama o kok sai phaikha. Tamo wngkha kaka? Chwng office thanai rok bo, jara thanai rok bo, scooty, bike twlangmaya watwi jora chwng sorkarno onek bar saka, chwngno lama riya, onek bar election phaio, thango, election phuru khai chwngno rina rina hino, je kono sorkar. Er pore khai chwngno election paibama pore khai tei naiphiya chwngno. Khe naiphiya na? Naiphiya. Hingke chwng onek bar saka, chwngno kiya lama khlai riphaidi. Chwng jekono osuk bisuk hwnkha waying bai balaio tila jora twlangna nango. Hingke chwng aboni bagwino khoksa khoknwi pa manwi thumlaijawi chwng para kaisa khaijaka. Hingkha khe tabuk o lama twi neta rok phaikhe tam norok bo bahai kok sanai bono? Borokno chwng sanai, chwng lama khwlaikha, er pore chwng sanai, norok to lama chwngno riliya no. Hingkai norok lama liya ba it soling bo ri maliya, chwng it soling bo porboti moti khaino chwng khoksa khoknwi thumbwi chwng it soling khai khibnai. Aga. Mane borokni thani sanlai liya tamo? Sanlai liya. Mane lengpra kha ta sanmano? Lengpra kha. Sanmang sanmang chwng mwswk tei lengpra kha. Kosto mankha, dukhu mamaikha, bwsarok bo jotono mamaikha. Atwse saino ani media channel rok. Tongo de kaka. Sorkarni facility lama bade nok ma malai oro nok? Nok bo maya. Latrine? Latrine la mankha. Latrine mankha? Latrine la mankha. Joto rok mamaikha? Joto mansukya na, koyek jona tongna abo. Koyek jona mankha. Kiya mankha. Norok norok MLA sabo? MLA khai Pinaki Das. Hingkai je ADC ni MDC sabo? ADC ni MB khai tabuk tam tong? MDC sabo norokni? Chittaranjan Debbarma. Chitto. Tabuk to bo wngkha wngkha, MLA wngkha. Tabuk to bini oro bo daityo kwrwi no hinwi mano. Bini bodlao tai khoroksajwk je tongnai bo se daityo. Bo phai naiphiya na? Naiphiya chwngno. Sudu election gana se phaio. Election paikhaino. CPM amal la kun phano markha? CPM na amal kun phano marya. It soling ni phaima se. Chaikhipka? 100 meter hin sao puila. 100 meter hingkha pura 50 meter hingkha. 50 meter pore khaino 25 meter wngkha, 25 meter wngkha, 10 meter wng thangkha. Hingkhe borok bo twlang thangkha chwng saimaliya. Abo bo. Obo da nini nok? Obo no. Nwng je o jaga o nogo wngkha sorkarni theke gas rok mamung songjaknai thapa rok mano mankha? Kono maya sorkarni theke. Kono facility rok maya na? Maya. Nongni nogo khorok bwswk tong? Chini nogo wngkha khorok bwrwi. Khorok bwrwi. Kunu job rok khaiya na? Job khaiya. Hikhai kotong tong chalok ta. Nini mung khai? Mam Debbarma. Haste haphangni theke nok rok sorkarni nok rok na mankha? Kusa maya, nogo maya. Kusa maya na? Maya. Nwngjaknai twi rokni bagwi khe? Maya. Twi rok hamya? Twi bo hamya. Twi rok khe bobo hai rok khe mano? Twi bo hano awandoi rok khe bwsa ma nwngo. Kumpui bo hamya kwchwng ma nwngya. Twi kaham bo tei ma nwngya chini para o. Tabuk haste haphangni theke mamui songjaknai gas rok bakjagwi tongmani obo rok khe mano man? Maya abo. Abo maya na? Maya. Hingke nok rok khe mano mankha? Nogo maya. Kusta maya? Kusa maya chini para o. Hingke lama rok khai? Lama maya. Lama bobo haino? Abo haino. Hingke tabuk o jaga je lama swnam tongmani nukmani obo rok khai poribar o bwswk bwswk rok khai rang khanglai no? Je ma tikhai thumlaiwi chwng tabuk lama chengma tongni ta samnwi. Je ma tikhai. Bwswk bosor wngkha norok oro para khamani? Ma baro khamani. Hijab no konikha. Bo onuman bwswk rok wngkha na? Ma, 30 rok da kaka sido. 30 bosor. 30 bosor tongni ya. Aswk rai kha, 80, 90 bosor wngkha na nok o para chengmani. Ating se kusa bo maya chwng lama. Bo nogo maya, taibo maya. Joto maya chwng. Hingke haste haphangni theke o bui election gana rogo hingke neta rok pha phai. Phaio, abo khe sao, abo khe nokno chwngno vote ridi, abo khe no lama manai, twi manai, hai manai, joto sao abo khe. Hingke vote bo rikha ta? Vote bo rikha. Khe vote ribai tongkhe first hingke no tei chini para o khusi khaijak ya. Nongni mo ADC area da khobjak? ADC area? Mo para ni bumung khai? Sonharung. Sonharung. Kalyanpur area na?